ne pleure pas sur la graisse quand on croit qu'elle va fléchir. Le couteau contre l'os et la corde au cou. La voici de nouveau qui s'élance, impétueuse et sauvage, pour harponner la bête avec le trident du soleil. Bonjour à vous tous, vous êtes nombreux, nombreuses là sous les arbres, j'espère que vous êtes bien installés pour une heure d'hommage à Yannis Ritsos. Alors Yannis Ritsos, poète grec, immense poète grec du XXe siècle, n'est pas un poète invité au festival puisqu'il est décédé en 1990, mais à l'occasion de l'apparition d'un ouvrage, d'un livre, nous lui rendons un hommage un peu appuyé, parce qu'il est, j'allais dire, un peu la figure emblématique d'un festival comme celui-ci. Et puis, à l'heure où les regards se tournent vers la Grèce, pour les raisons que vous savez, il semblait normal de lui rendre cet hommage poétique. Ξημερώνει, η αχλή παραμερίζει, τα πράγματα σκληρά, λαμπερά και αδιάψευστα. Πόσους μήνες κοιμηθήκαμε, ξεχασμένοι, ξεχαστήκαμε σε ένα θάμβος πυκνό από νύχτα και από ήλιο. Δεν κλαίω γιατί ο ύπνος μ' αρνήθηκε. Πίσω από τον κήπο μας υπάρχουν κι άλλοι κήποι. Ο θάνατος υψώνει σκαλή σκαλή τη σκάλα που πάει στον ουρανό. Φεύγει το θέρος, μα το τραγούδι μένει. Όμως εσύ που δεν έχεις φωνή, πού θα σταθείς να μπαγκιάσεις, πώς θα σμίξεις το φως με το χώμα. Άνοιξε τα παράθυρα να μπει το φως, γιατί θα συρρυπεί το άνεμο, το αψυχνότο των μεγαλόπρεπων βουνών. Κοίτα. Le jour se lève, la brume se retire, les choses dures, brillantes et non démenties. Je ne sais combien de mois nous dormîmes, oubliés nous fûmes oublieux dans un éblouissement dense de nuit et de soleil. Je ne pleure pas parce que le sommeil m'a renié. Derrière notre jardin existent aussi d'autres jardins. La mort gravit échelon après échelon l'échelle qui mène au ciel. S'enfuit l'été, mais la chanson demeure. Pourtant, toi qui n'as pas de voix, ou te réfugier à l'abri du vent, comment accorderas-tu la lumière à la terre? Ouvre les fenêtres qu'entre la lumière, l'indomptée rafale du vent, l'haleine âcre des montagnes grandioses. Regarde l'inépuisable souris devant les bras croisés, délie les bras, ouvre les fenêtres afin de voir l'univers en fleurs de tous les coquelicots de notre sang, que tu apprennes à sourire. Tu ne vois pas, dès lors que s'éloigne le printemps, derrière lui arrive notre nouveau printemps. Le voilà, le soleil, par-dessus les cités de bronze, par-dessus les vertes terres en nos cœurs. Je sens aux épaules le fourmillement intense, alors que pousse toujours plus jeune et plus large nos ailes. Relève tes cils. Le monde resplendit hors de sa tristesse, lumière et sang, chant et silence. Mes chers semblables, comment pouvez-vous vous courber encore? Comment pouvez-vous
ne pas sourire. Ouvrez les fenêtres. Je me lave à la lumière. Je sors sur le balcon, nu, pour respirer à fond l'air éternel, aux fortes senteurs de la forêt humide, au goût salé de la mer infinie. Le monde resplendit, infatigable, qu'il soit regardé.